Hi, welcome back to my English program with me, Mrs. Ayu. Now, in the special day, I would like to tell you about grammar, especially adjective. This material is from chapter 5, English, grade 7. Chapter 5, learning objective that we got. After studying this unit, you are expected to be able to be courteous and polite in holding interpersonal communication with teachers and friends. The second, be honest, disciplined, confident, and responsible in holding transactional communication with teachers and friends. And then the third, after studying this unit, you are expected to be able to be responsible, mindful, cooperative in holding functional communication with teachers and friends. And the fourth, after studying this unit, you are expected to be able to use adjective. Yeah. There are 4 learning objectives that we got from chapter 5. Jadi di sini ada beberapa tujuan pembelajaran yang didapat di bab 5 ya. Yang pertama itu be courteous and polite, sopan dan santun, be honest, disciplined and confident, and also responsible. Jadi harus jujur, disiplin, percaya diri dan bertanggung jawab. Be responsible, mindful, cooperative. Menjadi bertanggung jawab, kemudian peduli dan juga mampu bekerja sama. Dan yang keempat, use adjective. Jadi setelah pembelajaran bab ini nanti, khususnya hari ini, kita harus bisa menggunakan kata sifat dalam sebuah kalimat. Learning material that we got from chapter 5, there are 3 materials. For the first, simple present, the second, adjective, and the third, descriptive text. And special day, we are going to learn about adjective. Before I tell you more about adjective, let's going to read the statement first. People, animal, and things that we can meet at home and at school, at zoo are nouns. Orang, binatang, dan benda yang kita temui di rumah kita, di sekolah, di kebun binatang, semua itu adalah benda. For example, contohnya orang is my mother, my father, brother, sister, ya, itu semua kata benda. Animal, name of animal, as the example like butterfly, cat, dog, itu juga termasuk nama-nama binatang, name of animal. Things, benda. Can you mention it? What kind of thing that you meet at home? Yang kita temui di rumah apa? For example, chair, door, bed, and then clock, and so on, dan lain-lain. Itu semua kata benda. And the last, what is that? Place, tempat, itu juga termasuk kata benda. For example, my school, sekolahku, itu juga benda. And then my class, my living room, my bathroom, itu juga termasuk kata benda, ya. We can use adjective to describe the nouns. Kita dapat menggunakan kata sifat untuk mendeskripsikan kata benda. Nah, kenapa Miss Ayu tulis di sini dalam warna yang berbeda? Karena kita hari ini akan belajar tentang adjective. We can use adjective to describe noun. Kita dapat menggunakan kata sifat untuk mendeskripsikan kata benda. In other words, an adjective can describe a person,
a place, a thing, or an animal. Jadi dengan kata lain, kata sifat itu dapat digunakan untuk mendeskripsikan orang, mendeskripsikan sebuah tempat, mendeskripsikan sebuah benda, mendeskripsikan seekor binatang. Ya, kita bisa menggunakan kata sifat. Next. What is adjective? An adjective is a word that tell us more about a noun. Tadi sudah dijelaskan bahwa kata sifat itu adalah mendeskripsikan kata benda. Tapi di sini kata sifat adalah sebuah kata yang menceritakan kepada kita lebih jelas, lebih detail tentang sebuah benda. It describes or modifies a noun. Itu digunakan untuk mendeskripsikan atau menjelaskan sebuah benda. Jadi karena di sini ada kata menjelaskan sebuah benda, berarti membuat benda yang kita sebutkan itu menjadi lebih jelas. Contohnya, the big dog was hungry. The big dog was hungry. Kalau tidak ada kata big, for example, the dog was hungry. Anjingnya lapar. Anjing yang mana ya? Ya, where is the dog? Which one? Mana ya? Oh, the big dog was hungry. Oh, anjing yang besar. Maka kan lebih jelas lagi. Oh, anjing yang besar itu loh yang lapar. This example, the adjective is the bold, and the noun that it modifies is in italic. Nah, di situ yang dicetak tebal itu adalah kata sifat big. Sedangkan yang dicetak miring, dog, itu adalah kata benda. Ya. Jadi big itu menjelaskan kata benda, menjelaskan dog. Anjing yang besar. Kalau hanya anjing saja, pasti orang bertanya, yang mana sih? Yang mana sih anjingnya? Which the dog? Yang mana? Which one? Yang mana? Ya. Oh, the big dog was hungry. Oh, anjing yang besar itu yang lapar. Ya. Next example. Contoh selanjutnya. Handsome boy. Laki-laki yang ganteng. Ya. For example, you meet your friends on the way. They are boys. Ada banyak banget laki-laki. Kamu ketemu temanmu di situ banyak banget laki-laki. And then you want to say to your friends, hey, that is my boyfriend. That is my boyfriend. He is a handsome boy. Nah, dia adalah pacar saya. Dia adalah seorang laki-laki ganteng. Oh, berarti yang itu tuh, ya, handsome boy yang paling ganteng ya. Handsome boy. Ya. Handsome di sini adalah kata sifat, sedangkan boy di sini adalah kata benda. Maka handsome di sini adalah menjelaskan kata sifat di sini menjelaskan kata benda. Ya. White skin, kata bendanya adalah skin, kulit. Kulitnya warnanya apa? It's not clear, nggak jelas tuh kulit yang mana. Ya, black skin, white skin, or brown skin. White skin. White skin. White as adjective and then skin as noun. Hair, look at this, hair. Rambut. Yang mana rambutnya? Oh, black long hair. The girl has black long hair is my sister. Oh ya, itu loh yang rambutnya hitam panjang itu adalah kakak saya. Lebih jelas lagi, black long itu adalah kata sifat yang menjelaskan kata benda hair, rambut. Okay. Next, an adjective often comes before a noun. Di sini dalam penggunaan kata sifat itu bisa sebelum kata benda. An adjective often comes before a noun. Jadi muncul sebelum kata benda. For example, a green car, a dark sky,
An interesting story. Ya. Green, dark, interesting, those are adjective. Itu adalah kata sifat. Menjelaskan mobil, green car, menjelaskan mobil, green, mobil warna hijau. Dark sky, ya. Kemudian dark di sini menjelaskan sky. Interesting story, interesting itu adalah menarik, story adalah cerita. Jadi menjelaskan tentang cerita tersebut. Ceritanya menarik, sebuah cerita menarik. An interesting story. Okay. An adjective often comes before a noun. The second, and sometimes an adjective comes after a verb. An adjective sometimes comes after verbs atau setelah kata kerja. My car is green. This is verb, auxiliary verb. Is di sini adalah kata kerja bantu ya. My car is green. Jadi setelah is itu bisa diikuti kata sifat. My face is oval. Muka saya oval. My face is oval. My hair is short. Rambut saya pendek. Nah, itu juga termasuk kata sifat setelah kata kerja, ya. The sky becomes dark. The sky became dark. Di sini dark itu muncul setelah kata kerja became. The story seemed interesting. Nah, di sini ada kata seemed interesting. Interesting itu adalah kata sifat. Seemed itu adalah kata kerja, maka sesudah kata kerja itu bisa diikuti dengan kata sifat. Yeah, I think that's all my explanation about adjective. If you still confused, you can give me questions on WhatsApp group. Yeah, and then after you listen to this video, please open your textbook page. Page number? Page 101, Evaluation Unit 5. Evaluation Unit 5, page 101. Di situ ada latihan evaluasi bab 5, halaman 101. Coba dikerjakan dengan baik di buku paket saja ya, boleh. In this week I will give you we will join in the daily test 1 ya. Untuk minggu ini kita akan gabung di ulangan harian pertama. The material is from chapter 5, all of them ya, semua materi dari bab 5. Please study by yourself. Silakan belajar sendiri di rumah. If you still confused, you can give me a question. You can discuss with your friends in the group WhatsApp. Okay, thank you.